BRIF, brief, ibáre de añára baçér sáñte baiththá gorí estemol gorá hoddé dile brief ibáre keéngorí estemol goijjum. E very no diyóre estemol goijjum. Aijja hoindilla, aijja yiántu saiyum de, instead of using very, very ibáre estemol gorí de zaga híyanor mazé añára very no diyóre añára keéngorí word hín estemol goijjum. Zeéndilla niki very short, bicí baiththá. Bicí baiththá ibáre añára bicí baçílla buli dhaiccí brief. BRIF, brief ore estemol gorí fari no? Accá, number 2 bá sai, arekkán sai. Bicí biza. Very wet, very wet. Ibáre añára zodi ki wet very no diyóre, very wet añára ente sódana estemol gorí, ibáre soaked. SOAKED, soaked. Zeén niki bicí biza. 3 nombor bá hoilé bicí fúana goi, añára fúana ibáre ki estemol goijjé. Very dry, very dry, bicí fúana. Arid, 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 arid hoó zeén niki be fúana ari no. Accá, next one arekkán zai. Añára endilla hoói sai de dui gile bicí hóraf, bicí hóraf. Very bad, very bad. Awful, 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 bicí hóraf. Aró añára endilla estemol gorí, bicí cúndor, bicí cúndor maiyafua, bicí cúndor, endilla gorí estemol gorí, endilla gorí dile, very beautiful, very beautiful, very beautiful. Ibáre añára estemol gorí de dile, gorgeous, GORGEOUS, gorgeous hoó de zeén niki añára bicí cúndor, bicí cúndor olla buli estemol goró no. Acá gorí buzí faijjó, hás gorí no buzíle hoói accíba na. Assalamu alaikum wa rahmatullah.